Ubutunzi butagira amahoro burutwa na bike birimwo umutekano. Nivyo, kuko abantu benshi barafise itunga, bakagira imiduga, bakagira amazu ndetse n'amafaranga, ariko ivyo bintu ata mahoro babifisemwo, kubera ko usanga bamwe babironse mu kunyaga abandi canke mu kwica abandi n'ibitandukanye. Ariko nimba ufise bike bikaba biguhagije, wabironse mu nzira nziza, uze unezerwe, kuko ivyo biguha amahoro kurusha vyinshi bitagira amahoro. Nuko ndagutumiriye guhazwa n'ivyo ufise hako ubicisha mu nzira mbi kugira ngo ubironke. Nuko murakoze.